Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri gwita na mbere kurumira nteto cietu. Tugicokera, minista wa urimi na ndithia ja Kenya, Mithika Linturi, nambiriritie murandi jwa wejani irio bia utethio nteere cia Mbeere South, kauntine ya Embu, untu buria augite ni bwa gutethia gwa kagita gakai. Akiariria mwingi, Linturi augite kenda gutetheria kurua na kiaramu na kwonokia riera, thirikari ni ikubanga kwanda miti bilioni 15 ndene ya miaka 10 ijite, aria ariritie kinya winji bwa damu iria igatetheria kugwatia ruuji ruria rugatumairwa kiri ngugi cia urimi. The war against famine, the war against hunger will only be won wakati sisi sote tutachangia kuzalisha chakula. Na over reliance on food or on relief haitatusaidia. We are doing it as an immediate measure ili watu wetu wasikufe. In the meantime, as we organize ourselves on how to give you seeds, other farm inputs, ili muweze nyinyi kujilimia, sababu nimesikia na muko na mashamba makubwa. Mmesikia rais amesema ni lazima tujipange in the next 10 years kupanda miti bilioni 5. Mmesikia ama hamjasikia? Serikali inajipanga kupanda miti bilioni 5 in the next 10 years. Rais amesema ya kwamba kuna mpangilio na unaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tuko na mabwawa 100 in the next 3 years. We shall have 100 dams za kupea watu maji ya kuweza kuzalisha chakula. Because what we require now is to apply other technologies ya kufanya ukulima na kuondoka kwa over reliance on rain-fed agriculture.